Tatou tapuai atu i le Atua. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua Silisili Ese, o lea ua mapu mai lou atunuu o Samoa mai feau ma galuega o lenei aso. Ua matou omai tuufaatasi o matou loto se i faatino lo matou faamoemoe na afua ai ona e faia i matou i lou faatusa paia. O le vivii lea ma tapuai i lau afio e le aunoa. Ma o le ala foi lea ua matou omai ai i lenei itula afiafi, se i sulaina lou alofa ma lou agalelei i lo matou ola. Ae paga lea le Alii e, o i matou o se fanau le atoatoa i ou luma. O le ala lea ua matou muai valaau atu ai i lau afio e ala i lou Agaga Paia, se i afio mai, tautooloina o matou tagata tapuai, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le moni ma le faamaoni e tatau ai, a ia iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Ua matou tatalo e ala atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii, lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Fifilia mo i tatou i lenei afiafi, tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso. Maua mai lea i le Galuega a le Au Aposetolo, lona mataupu e 14, fuaiupu e 8 seia fagata mai le fuaiupu e 18. O le a ou faitauina na o le fuaiupu e 15, fuaiupu e 16 ma le fuaiupu e 17. Galuega a le Au Aposetolo, lona mataupu e 14, fuaiupu e 8 seia fagata mai le fuaiupu e 18. A o le a ou faitauina na o le fuaiupu e 15, 16 ma le fuaiupu e 17. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua faapea atu, Alii e, se a le mea ua outou fai ai nā mea? O tagata lava i maua nei e tusa ma outou. Ua mafolafola atu le talalelei ia te outou, ia outou lafoai nei mea le aoga, ma liliu mai i le Atua soifua, o le na faia le lagi ma le lalolagi ma le sami ma mea uma lava o i ai. O le na tuufaitalia nuu uma lava o augatupulaga ua mavae atu, latou te savavali i o latou lava ala. E ui lava i lea, ua le tuu e ia ona faailoga i lona agalelei mai, ma foai mai o ua mai le lagi ia te i tatou, ma tausaga o fuata a le tau, ma ona ua faamalilie i o tatou loto i le mea e ai ma le olioli. Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. A ia tumau atu pea ia te Ia lona lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina i le Feagaiga Fou, Galuega a le Au Aposetolo i lona mataupu e 14, fuaiupu e 8 seia fagata mai le fuaiupu e 18. Ae ua ou filifilia le fuaiupu e 15 e fai ma tatou matua faafofoga o le a ou toe faitauina. Alii e, se a le mea ua outou fai ai nā mea? O tagata lava i maua nei e tutusa ma outou. Ua mafolafola atu le talalelei ia te outou, ia outou lafoai nei mea le aoga, ma liliu mai i le Atua soifua, o le na faia le lagi ma le lalolagi ma le sami ma mea uma lava o i ai. O le manatu autu o lenei aso, e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso e faapea, Liliu i le Atua soifua, Atua ese i le Feagaiga Fou. Turning to the living God, false gods in the New Testament. Ae fai mai le manatu autu o le vaiaso faapea, Atua ese, false gods. A faafesootai manatu autu nei e lua, e mafai ona tatou faapea ifo, ia tiai Atua ese, ae ia liliu atu i le Atua soifua. Ia tiai Atua ese ma lafoai, ae ia liliu atu i le Atua soifua. O le suia o le tagata tuai e avea ma tagata fou. E i ai le manatu e le mafai ona suia faamalosi e le Atua se loto o se tagata ina ia avea ma tagata fou pe a le loto i ai le tagata. Leaga ua uma ona tuu i ai e le Atua le saolotoga e pule ai le tagata i lana filifiliga. Fai mai le upu, o le filifiliga e manuia ai. O le filifiliga foi e malaia ai. Lona uiga, o le filifiliga a le tagata e filifili mai i le loto ua faamaualaloina, salamo faamaoni, ma tatala le loto e afio ai Iesu. O le filifiliga lena a le tagata ua avea ma tagata fou. Pei o upu a Paulo, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. Ona lagonaina ai lea e le tagata, o ia o le palealii o le foafoaga na faia e le Atua, ma faapupulaina ai mata faaleagaga, e iloa atu ai le anoanoai o meaalofa a le Atua faasoa mai i lo tatou ola, ma lagonaina ai le loto faafetai ifo i le Atua, o ai ea le tagata agasala ua ia manatu mai ai, ma faatupuina ai le ola fiafia e vivii ma faafetaia le alofa o le Atua. Peitai, e le mafai ona lagonaina e le tagata o le lalolagi, leaga o le tagata ua faapogisaina e le Atua, i le upu ua faamaualugaina, ua faamaaina. Leai se salamo e tatala ai le loto e na te lagonaina ai le alofa o le Atua. A o le ata vaaia foi lea o le tagata ua ifo i atua ese. Ae fai mai le tala, e televave le alofa o le Atua, ae telegese lona toasa. E moni e tuuavanoa le Atua i le tagata, ae a leai se salamo ma liliu i le Atua, ona oo mai lea o le faamasinoga a le Atua. I le tusi sa faitauina, o le vaitaimi tonu lea o le malaga muamua a Paulo, lea sa malaga faatasi ai ma Panapa, e faailoa le talalelei i nuu ese. Ma o le malaga foi lea le fai mai sa laua afea ai le aai o Lusa, e pei ona taua i le tusi sa faitauina. O Lusa o se aai e tausisi i o latou talatuu. O tala mai aso anamua, sa tuutuutaliga mai lea augatupulaga mai lea augatupulaga, ma ua mausali ai lo latou faatuatua, o le latou Atua foi lea latou te ifo ma tapuai ai. O Seu, o le igoa lea o le Atua o Lusa, o le tupu o atua uma o ia aai, ae faatusaina o se fitafita ma o se toa manumanu, o lona malosi e faaumatia ai o atua uma. Peitai o Ereme o le isi lea igoa o le isi atua, fai mai o le Atua o upu. E le faigofie le galuega a Paulo ma Panapa, leaga sa faafesagai ma tagata e ola faapaupau, latou te le talitonu i le talalelei a Iesu. Ae fai mai le tala sa i ai i totonu o lenei aai, o se tagata pipili talu ona fanau mai. Lona uiga, o se tagata ua leva ona saisaitia i lenei mai faigata. Ae o le ata manino foi lea, o le lē mafai e Atua o nei aai ona latou faamalolo i lenei mai, aua ua leva ona latou mafuta. Ina ua taunuu atu Paulo ma Panapa, fai mai le fuaiupu e 9, ona ia faalogo mai lea iā Paulo o tautala, ona pulatoa mai lea o Paulo ia te ia. Ona silafia lea e Paulo o le tagata ua i ai le faatuatua, O le ata manino o le tagata ua faamaualaloina le loto, e ui o se tagata e le mafai ona savali, ae ua faaali atu e lana faalogo lona faatuatua i le Atua. Ona faamalolo ai lea e Paulo, ona oso ai lea o ia o le faailoga o le tagata ua vivii i le Atua ma faafetaia lona alofa. Peitai, na manatu sese tagata o le aai o Lusa, ina ua latou faapea ifo, o Paulo ma Panapa, o latou atua ia, o lea ua liutino tagata ina ua latou taufaiofo i le mea ua tupu. A o le ala foi lea ua latou osi ai taulaga ia Seu ma Hereme o latou atua. O le faailoga o tagata o lo o malolosi i le tino, ae o lo o gasegase i le ola faaleagaga. Peitai a tatou silasila i le tagata pipili, e ui ina gasegase i le tino, ae o lo o malosi i le agaga, ona o lona faatuatua. Mai le upu, mai le tala sa faitau, ona sa ia ai lea e Paulo ma Panapa o laua ofu, o le faaaliga o le toatamai ina ua le lagonaina e tagata o le aai, o le alofa o le Atua na afua ai ona malolo le tagata pipili. Ona alalaga ai lea o Paulo ma Panapa i upu pei ona fai mai ai le tatou matua. Alii e, se a le mea ua outou faia ai nā mea? O tagata lava i maua nei, e tutusa ma outou. Ua mafolafola atu le talalelei ia te outou, ia outou lafoai nei mea le aoga, ma liliu mai i le Atua soifua, o le na faia le lagi ma le lalolagi ma le sami ma mea uma lava o i ai. O lea ua manino i upu a Paulo ma Panapa, o laua o tagata soifua. Ua na o ni mea faigaluega e faailoa atu le talalelei, peitai, o tua atu o lo o lotolotoi mai ai le mana o le Atua. Ma o le mana foi lea na mafua ai ona malolo le tagata pipili. O le mana fai mai na ia faia ai le lagi ma le lalolagi ma mea uma lava o i ai, e oo lava i le tagata na ia faia i lona faatusa paia. Lona uiga, o mea uma lava i lenei lalolagi, e oo foi i le tagata ia faalogotasi i le pule a le Atua. Auā o ia o le pule aoao o mea uma lava. O le lafoai o mea le aoga, o le ata manino lea o le tiai ese o Atua ese, o mea e leai se ola, a ia liliu atu i le Atua soifua, o le ata manino o le tagata ua faamaualaloina le loto ma tatala e afio ai Iesu, ona lagonaina ai lea o le alofa o le Atua. O le Atua soifua, o le Atua e ola pea, ma e ola pea, o le Atua e leai se amataga, e leai foi se gataaga. Lea foi na faamanino e Paulo ma Panapa i le fuaiupu 16 ma le fuaiupu 17, le tuuavanoa o le alofa o le Atua i o latou augatupulaga ua mavae atu, ina ua savavali pea i o latou ala. E ui e le i tonu i le silafaga a le Atua, ae le i tuua ai le agalelei o le Atua, ina ua ia foai mai le ua mai le lagi ia te i latou, o tausaga foi ma fuata e faamalilie ai o latou loto i meaai ma le olioli. O le ata vaaia o le alofa faapalepale o le Atua. E ui lava ina agasala, ae tumau pea lona alofa. A o le naunautaiga lea o le aposetolo, ina ia o latou lagonaina le alofa o le Atua ia te i latou, ina ia mafai ona liliu mai i le Atua soifua, ae lafoaina o Atua ese. Samoa e lou atunuu, o lea ua aoao mai le feau o le talalelei i lenei aso. Ia aua ne i galo ia te i tatou le alofa o le Atua. Aua o le alofa lea o le Atua o lea tatou te maua ai pea le ola i taimi uma ma aso uma. Aua o le mea moni lava ia, ana fua le faamasinoga a le Atua i le faamasinoga faalelalolagi, taimi e agasala ai, o le taimi foi lea e oo mai ai le oti, se manu ua leva ona leai se lalolagi. Leaga o le natura ia faaletagata e agasala pea i taimi uma. Ae faafetai i le Atua, o Lona alofa tunoa lea tatou te maua ai le ola. Ae o le alofa foi lea o le Atua, o lea tatou te ola saoloto ai i le anoanoa'i o ana meaalofa faasoa mai lo tatou ola. Faapea ea o i ai se taimi ua le mafai ai ona tatou manava ona ua leai se ea. O i ai foi se taimi ua le mafai ai ona tatou iloa atu le matagofie o le lalolagi ona ua leai se malamalama. O le tali e leai. Ae o le ata manino lena o le alofa tunoa o le Atua i le tagata. E ui lava ina agasala, ae tumau pea lona alofa. Ae o le fesili, o le a se tatou tali tatou te tali atu ai i le alofa? O tatou na faia e le Atua i Lona Faatusa Paia, ma le faamoemoe ina ia o tatou vivii atu ia te Ia i taimi uma ma aso uma o lo tatou ola. A o le tatou tali foi lea tatou te tali atu ai i le alofa o le Atua. O tatou tagata atoa e le mo le lalolagi, po o se isi lava mea, ae mo le Atua. Lona uiga, ia liliu o tatou tagata tuai, ina ia avea ma tagata fou, salamo faamaoni ma faamaualaloina e afio ai Iesu. O le Atua lava ia, o Lona alofa i le lalolagi atoa, na ia tuua ai Lona mamalu, ae afio mai e ala iā Iesu, ina ia faasatauroina maliu ona o le faamagaloina o agasala a le lalolagi. Tanumia i le tuugamau, toe tu manumalo mai le oti, ina ia o tatou maua le manuia e faavavau, pe afai tatou te salamo ma liliu i le Atua soifua. Ia tumau atu pea ia te Ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese ua saunia. Thank you. tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega, ma tuuina atu o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua, o lau afio na e faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma lava o i ai. Na e faia foi le tagata i lou faatusa paia ma le faamoemoe ola ina ia ola ma vivii i lau afio i taimi uma ma aso uma e le aunoa. A o le ala foi lea ua matou omai ai i lenei itula afiafi, tuufaatasi o matou loto ia avatu le viiga o le faamanu ma le faanenetaga i lau afio, ona o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola vaivai. Ae le gata i lea, o lea ua tau lau o le faamoemoe o lenei aso. Manuia feau ma galuega aemaise ai o lavasiga sa feagai ma lou atunuu. Matou te faafetai ai ona o lau puipuiga. E le gata o i latou sa feagai ma galuega i totonu o ofisa, totonu o fale faigaluega, o le fanau aoga sa o atu i aoaoga. E le gata i lea o i latou sa uia luga o auala televave, luga o le sami ma luga o le ea. O i latou sa feagai ma le fatuaiga tausi i totonu o aiga, le asaina o le vao, ma so o se mea lava sa i ai se tasi feagai ma galuega o lenei aso. Faamata e faigofie le matou vaavaai, ae matou te le iloa lava faalavelave ona tupu faafuasei e lamatia ai lo matou ola vaivai. Ae matou te faafetai Tama i lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola. Nei ua e toe taitai manuia mai ai lo matou ola, matou aulia mai ai lenei itula o le po. Ufitia i matou le pogisa, ma mavae atu le malamalama. Tumau atu pea i lau afio le viiga o le faamanu ma le faanenetaga nei seia oo i le faavavau. Faafetai ona o lo o manuia si o matou atunuu o Samoa e pau mai ona tuaoi, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faafetai i le filemu o lau afio, o leai lava se tala e faapolevaleina ai o matou loto, ona o le leo o le alaga o le fiafia. A o foliga vaaia lava lea o lo o e faatasi mai pea o lo matou ola. Ua matou le vaaia ai ni taua ma ni fevaevaeaiga pei ona matou faalogo i atunuu e mamao. Ae a ni mala faalenatura o faamai e pepesi mai e ono afatia ai le ola ma le soifua. Ae faafetai Tama i le filemu. Ae matou te talitonu o le filemu lava lea o lo o puaina mai totonu o au fatafaitaulaga e fia o lo o taape ai totonu o si o matou atunuu. O lo o faapea ona puaina mai ai le filemu, faapea ona malu ai totonu o si o matou atunuu. Faafetai Tama, faafetai le anoanoai o au meaalofa faasoa mai lo matou ola. Le gata o meaai ua matou aai, ua matou maona, mai inu o matou feinu, o matou malilie, ofu o matou ofu o mafanafana. Faafetai foi i le oa ma le tamaoaiga o lo o e faasoasoa mai lo matou ola i lea aso ma lea aso. Le poto ma le atamai, e le o se poto matou te mitamita vale ai, a o le poto ina ia matou iloa ma ava ma matatao atu ai i lau afio. Faafetai i au Afioga Paia, o le sulu i o matou vae, o le malamalama i o matou ala. Matou te faitau ai ma iloa ai lau afio ma lou finagalo. Faafetai i le Agaga Paia o lau afio, le Agaga o le upu moni ma le ola, o lo o tuumusuina pea i matou ina ia matou tutumau e faia lou finagalo. Aua e i ai taimi matou te lagonaina ai lo matou faavaivai ona o faaosoosoga o le fili. Ae faafetai i lou Agaga o lo o molimauina pea le musumusuina o matou loto ina ia matou faamalosi tautua lou galuega. Sili o le matou faafetai ona o le taulaga tutasi na e saunia i lou Alo pele o Iesu Keriso, na maliu faalavaau i luga o le satauro ona o le faamagaloina o matou le fanau agasala. Ae ua matou tatalo le Alii e, matou talitonu foi ua le sao foi lenei aso, ona o i matou o se fanau e sese ma agasala i ou luma. Matou tatalo ae matou te le i tolaulauina atu, ua loa ona e silafia, aua o lau afio e te silafia mea uma lava e oo i mea lilo i totonu o le loto ma le mafaufau. E i matou o seia e taatia i malae i lau silafaga ati. Lea matou te lagona ai lo matou faatauvaa, matou te toatuli o matou tulivae ma tautina atu, o matou o se fanau e sese i ou luma, faamagalo i matou. Faamagalo i matou ina ua matou faamuamua tuinanoga o lenei olaga. Faaosoosoga a le fili ma le tiapolo e taumafai e lepeti lo matou ola. Aemaise ai o manaoga o matou tino e fia faamalieina o le tele o taimi. Ua avea ai ma ala ua tuli ai la matou faalogo i le tuitui mai o lou Agaga Paia i o matou tagata faatauvaa. Matou tatalo le Alii e faamagalo i matou ina ua matou le faamaoni o matou tiute. Faapea ona e totofi ai matou, matou te ola ma galulue ai i lenei lalolagi. Tele ina ua faataetaealuga le faatinoina o matou galuega. Tele ina ua faatino ona o se viiga o i matou, ae ua galo na faafoi atu le viiga i lau afio. Faamagalo lou atunuu le Alii e lo matou Atua. Faamagalo i matou ona o le tele o taimi matou te ola faamaualuluga ai, faasausili, o upu matou te tautala ai ma soona lafo, ia ua avea lava lea ma ala ua faavaivaia ai loto o nisi o e o lo o taumafai mo lau afio ma lau galuega. Faamagalo i matou le Alii e. Ae ia avea pea le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso na maliu faalaavaau luga o le sataua, ina ia mamagalo ai matou lau fanau agasala. Matou tatalo le Alii e, leai lava se isi mea o lenei lalolagi, po o so matou poto foi, po o so matou malosi, matou te faamoemoe e maua mai ai so matou manuia. Ua na o lau afio lava, aua na e fetalai ai ai se mea matou te mananao ai, ia matou ole atu lea i lau afio e ala i le tatalo. Matou tatalo le Alii e, faamanuia i so matou atunuu o Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faamanuia ia i latou ua avea ma taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, ina ia taitai ma le amiotonu e manuia ai totonu o si o matou atunuu. Faamanuia i le faigamalo, totonu o le Palemene ma le Kapeneta, Matagaluega e fia, aemaise o totonu o Faalapotopotoga, ia matou tatalo ia i ai le agalelei o lau afio a o feagai ai ma galuega aua se manuia lautele o tagata. Faamanuia i lau Ekalesia Aoao, totonu o fatafaitaulaga e fia o lo o taape ai totonu o si o matou atunuu, ia i ai le agalelei o lau afio. O au auauna totofi o lo o talafaauto aua le feagai ai ma le talaina o lau finagalo, ia faamanuia lau afio. O ai le malosi i le tino, le mafaufau, a ia silisili le agaga ina ia lagona ai pea le faamalosi e talai lou finagalo. Matou tatalo le Alii e faamanuia i tamā ma tinā matutua, o i latou o lo o pulapula lagoto le soifua, o lo o faapea ona tatalo aua se manuia mo Samoa. Matou tatalo ia i ai le agalelei o lau afio, ia faaauupegaina pea i latou le mana o lou agaga, ina ia o latou iloa ai lau afio toe taimi o lo latou soifua. Matou tatalo le Alii e faamanuia kolisi faafaifeau i totonu o lenei atunuu, a o feagai ai ma aoaoga, ina ia saunia pea ma tapena faaleagaga o latou loto, aua le feagai ai ma le talaina o lau talalelei mo aso i luma. Ia lagona pea i o latou loto o i latou ua na o ni mea faigaluega mai lau afio. Matou tatalo le Alii e faamanuia i totonu o maota gasegase, o i latou ua maua i mai o le tino, failele ma pepe fou, tinā o lo o tauaveina lau meaalofa tagata, ia i ai le agalelei o lau afio. Faapena foi i latou faanoanoa ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia i ai le faamafanafanaga a lau afio. Matou tatalo foi le Alii e, matou fanau, a o feagai ai le toe ae ai o lenei kuata mulimuli mo aoaoga, ina ia faatasi lau afio ia te i latou, ina ia aloaloese mai i latou i faaosoosoga a le fili ma le tiapolo, a ia tuu atu o latou loto ma ia lagonaina o latou o le lumanai o aiga, nuu aemaise totonu o lau Ekalesia. Faamanuia tama fanau o si o matou atunuu, taape i atunuu e mamao ona o le feagai ai ma le sailiga manuia, ia vaelua tutusa so matou manuia, ia maua pea lo latou malosi e galulue ai aua se manuia o si o matou atunuu. Ia, matou tatalo ia le Alii e, sau se taimi, faia i matou se faiga malologa fiafia o lenei po, ia faaiafu i matou i le afu lautele o lou alofa. Malama le aso fou a taeao, tumau pea lou agalelei ia te i matou. O matou tatalo ia le Alii e, ae o matou sese ma agasala, faamagalo i matou i le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso, Lona lava suafa ua ala atu ai lo matou tatalo. A o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga uma nei ma luga o Samoa atoa, lou filemu nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.